E faatalofa atu i lenei afiafi. O le a ou faitauina se vaega o le Afioga a le Atua e taitaiina ai la tatou sauniga, a o le i amataina i se upu. Ou te pese iā Ieova, auā ua matuā manumalo o ia. O le solofanua atoa ma le na tietie ai, ua lafoina i le sami. O Ioa, o lo'u malosi ia, ma la'u pese, ua fai foi o ia mo'u olataga. O lo'u Atua lenei, ou te faaneenee i ai. O le Atua o lo'u tamā, ou te vivii lava iā te ia. Ave ia o nei soa faitau i le pese a Mose ma le fanauga a Isaraelu, e fai ma viiga i le Atua auā e tatau faapei o la lana afioga na ou faitauina, e tatau ona matuā viia o ia, auā o ia ua manumalo. I lea ua maua atu ia lenei foi 9 masina ua tatou i ai le ogatotonu o lenei foi masina lona 10. Faafetai o loo manumalo pea le aao alofa o le Atua i lana taitaiga faale-soifua i le soifua o le tatou galuega aoao ma si o matou ola vaivai. Ave lea i le Atua o lona viiga i lenei afiafi, ma ia tumau atu pea ia te ia o le viiga, o le faamanu ma le faaneetaga, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le agaga fiafia, ou te fiafia e faatalofa atu ai i la tatou galuega aoao. I lau susuga i le Taitai Aoao o le galuega, Pastor Willie ma le faletua ia Tiana ma le nofoalo. Talitonu, e viia le Atua i lou soifua, o loo vaaia pea le agalelei o le Atua, e le gata o lou soifua tului, ia a o le malosi foi o loo foaina ia te oulua, ia auā lava le taitaiina o le galuega a le Atua faapei ona valuina ai. E le gata i lea, ou te manatu ua tele foi faafeiloaiga, ae na ona ou faapea atu i lenei afiafi, ia, le aoaotetele o la tatou galuega. O le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai, Samoa Tutoatasi, mai lava i ona tumutumu o le galuega seia oo lava i se aupito itiiti. Fiafia i lenei afiafi e fai ai le leo ma sui o lenei foi Matagaluega ou te faapea atu ai, talofa, talofa lava i la tatou galuega aoao. E le gata foi i lea, i oe lava o nei sauniga e faapitoa mo tatou le Ekalesia Aso Fitu o le Toe Afio Mai Samoa Tutoatasi, ae i oe le agaga o lo o i ai foi nisi o uo o paaga, ia aemaise foi o aiga i le tino ma le mamalu o le atunuu o lo o mafai pea ona latou fiafia e faapena ona maimoaina o nei sauniga e le gata i taeao o afiafi ae oo lava i sauniga o le Sapati. Fiafia ou te ofo alofa atu, viia le suafa manumalo o Iesu faapea atu ai, talofa, talofa lava. A o le i fegai ma se feau lenei afiafi, ou te valaauina faapitoa le aufaipese, ia latou te lagiina se pese e tatalaina ai le feau i lenei afiafi. Ia manuia lau faafofoga. Faafetai. E afio mai Iesu, ia matua pupula. Saole, a ua faia le tatou tatalo, ia na feagai ai lea mo le upu a le Atua i lenei afiafi. Lo matou Tama e o i le lagi, e viia lou suafa ma faafetaia oe ma lou agalelei. E manatu sa taape fatuati lou nuu i lena malama ua mou malie. Ae faafetai sa e tapuaao i lo latou soifua a o gafa ma tiute o le malama o lenei aso. Matou faafetai lea i lou agalelei, i lou aao tausi ma lou aao titai. A o lenei itula afiafi, ia ua matou valaau ma faalatalata atu i le ava ma le migao e tatau ai. Matou te manaomia lou Agaga Paia, alofa faauu lau mea faigaluega. E lagona e le tagata na o se mea faigaluega faatauvaa lava ma le vaivai. Faaaogaina i ou aao mo le siitiaina o oe e ala i lou lava finagalo i lau Afioga Paia la matou faalogo ai. Alofa le Alii e, aumai le gagana, faapena ona momoli ai le feau e ala i le galuega a lou Agaga Paia. Faauu le faafofoga e le gata o lou nuu ae so o se tagata o lo o mafai ona maua lenei sauniga i lenei afiafi, o le olega faamolemole e pai atu i ai lau faauuga, ina ia maua pea lo matou fiafia e saili ia te oe a o maua le avanoa. Faamanuia mai mo le faamatalaina o lau Afioga, i lou lava suafa Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le Tusi o Mataio e 24, fuaiupu e 42 e oo i le 20, le mataupu e 25, fuaiupu muamua e oo i le 13. Ma e ou te iloa o se tusi ua masani na e faafofoga i ai, masani foi na siitia e le aufaigaluega, ae ua manatu e toe fia aumai lava i lenei afiafi, tatou te vaavaai ai i se feau mo i tatou. Fai mai lea, o le fuaiupu e 44, o le tusi lava lea o Mataio, o lo o maua ai le, le mau e faaautuina ai e faapea lona faitauina. O le mea lea ia outou nofo sauni ai, auā o le ituaso tou te lē manatunatu ai, e sau ai le atalii o le tagata. O upu ia ua siitia e Iesu. Matau mai e tatou, o le, le fuaiupu lea e amata mai i le fuaiupu lea e pei ona amataina ai le faitau 42, seia oo atu i lona faaiuga faasolo ai le mataupu e 25 o le Mataio. O le ata o lo o siitia Iesu, o le ata faafaataoto. I le mataupu lea, faaiuga o le mataupu e 24, ona fai mai lea o le autū o le feau, ua faaautu ai le apoapoaiga, mataala ma sauni. Mataala ma sauniuni, pe sauni foi ma mataala. Ona e silasila lea, ae se i faasolo le feau i lenei afiafi. E tolu lava ni vaega o le a faamatalaina ai le feau. Mai lava i totonu o le tusi lea e fai ma tusi faitau seia oo i le Mataio e 25. O le vaega muamua, e faapea lona faaupuina, o le auauna lelei. E te maua i le fuaiupu e 46 e oo i le 47. O le puipui'a la o le vaega muamua, fai mai, o le auauna lelei e mataala i le taimi. E le gata e mataala i le taimi, ae talitonu. Faafofoga foi i le faamatalaina po o le faitauina o suā faitau ia. Amuia lea auauna, pe a sau lona alii e maua o ia o lo o faapea ona fai. O le faaamuia, o lo o faaamuia ai Iesu Pei ona fai atu, o le ata faafaataoto le sii. Fai mai lea o Iesu, amuia le auauna pe a sau lona alii, e maua o ia o loo faapea ona fai. Fuaiupu e 47. E moni, ou te fai atu ia te outou, e tofia o ia e pule i ana mea uma. O le faaamuia po o le faamanuiaga e maua e le auauna lelei lea, lea ua faapea ona ia faia lona tiute. Fai mai le faamatalaga o le fuaiupu e 47, ua tofia o ia e pule i ana mea uma. O lona uiga, o le matai lea le alu, ae ave i le auauna lea ia mea na te tausia po o le auauna tausi mea. Na e silasila lea, a o tatou faasolo, se o tatou toe vaai i le fuaiupu e 45, o le fesili na e fesili ai. Fai mai le fuaiupu e 45, o ai foi le auauna faamaoni ma le mafaufau ua tofia e lona alii e pule i ana, i ana auauna, ia avatu a latou mea e ai i ona ituaso. O lea ua aumai le fesili pei ona fai atu, o le faataoto le siitia, a o le fesili le fesili ai, o ai foi le auauna faamaoni ma le mafaufau? E a, ua tofia e pule i ana auauna, ia avatu a latou mea e ai i ona ituaso. O lona uiga, o le auauna lea ua valaauina, o le auauna e tatau ona faamaoni, e le gata e faamaoni, ae i ai lona mafaufau. Na te mafaufau ai i le mea ua tofia ai o ia, e avea o ia o le alii e pule i nisi auauna. E a? Ia avatu ia i latou mea e ai i ona ituaso. Taua e faafofoga se i faasolo. Taua ia, puipui e, faafofoga i le puipui e. Fai mai le faamatalaga, Mateio e 4, fuaiupu e 4, o lo o i ai le fesili, o a mea e ai? Fai mai le Mateio le 4, fuaiupu e 4, a o i ai Iesu fetaiai ma le tiapolo, ona fai lea o le tiapolo iā Iesu, Afai o oe o le Alo o le Atua, fetalai ae i nei maa, ia liu aveto. Fai mai lea o le tali o lo o faamatalaina i le fuaiupu lea e 4, ona tali atu ai lea o ia ua faapea atu, Ua tusia e le na o meaai ea e ola ai le tagata, a o afioga uma e tulei mai i le fofoga o le Atua. Ou te manao se i tau pause laitiiti lava i i, o meaai ia lea e fai mai ai le tatou mataupu, amuia le auauna lea, o le auauna faamaoni ma le mafaufau. Ua tofia o ia e pule i ana auauna, e a? Na te avatu meaai e tusa i lona ituaso. O meaai la ia lea e tautala i ai le Tusi Paia, e le o tautala le mataupu i ni meaai faaletino, vaeatu lau faafofoga, leai. Ae o meaai e tautala i ai, o meaai faaleagaga. O lona uiga, o le Afioga a le Atua, lea e fai mai ai Iesu lava ia i le mataupu lea o le Mataio e 4, fuaiupu e 4, e le na o mea e ai e ola ai tagata, a o a? A o afioga uma e tulei mai i le fofoga o le Atua. Faafofoga, se i faamatala le perofeta o Ieremia, le meaai lava lea. Ieremia 15, fuaiupu e 6, fai mai le faamatalaga o le Afioga a le Atua, na ou maua au afioga, ona ou ai ai lea, sa ia te au lau Afioga e fai ma mea e olioli ai ma fiafia ai lou loto, auā ua taua au i lou suafa, Ieova e, le Atua o au. Faafofoga ese le manaia o le faamatalaga a le perofeta. Fai mai le perofeta, na ou maua au afioga. Ona a lea, ona ou ai ai lea. O lona uiga, ua avea afioga e tulei mai i le fofoga o Ieova e fai o se mea ai i le perofeta o Ieremia. Ea, fai mai e ai ai, e le gata i lea, fai mai sa ia te au lau afioga e fai ma mea e olioli ai ma fiafia ai lou loto. Lona uiga, o le se isi faaupuga, i le taimi e ai ai ma faaaogaina, tulou, e le mafai na ai, tulou, ae o le ata la e mafai na aumai, o le faalogo a Ieremia e mafai ona fafagaina ai o lona loto ma lona mafaufau, ma maua ai e ia le olioli e ala i afioga a le Atua ma faataunuu ai o ona tiute. Silasila i le puipuii o mea e ai i ona ituaso. Fai mai le faamatalaga, o mea ai i ona ituaso, e pelu e 5, fuaiupu e 13 e o le 14. Matau mai tatou le mau, o le auauna lelei, na te avatu mea ai i ona ituaso. Fai mai lea o le faamatalaga a le Afioga a le Atua i le tusi lea o Epelu, auā o i latou uma ua faasusuina i le suā susu, lea ua tautala i meaai tino, e le atamamai i latou i le upu o le amiotonu. Ua aumai le ata o le suā susu, le ata o le meaai i le tino e fafaga ai tamaiti. Ae o i e mafai ona e silasila i le vaega lona lua o le fuaiupu, lea e 13, e le o le tino la e tautala i ai, ae o le itu faaleagaga. E faafefea ona faamaonia? Fai mai, e le atamamai i latou i le upu o le a? O le amiotonu. Auā o tama meamea i latou. Fuaiupu 14, a o mea aano, ma e matutua ia, o i latou ua masani ona lagona ina ua aoao sooina e iloa ai le lelei ma le leaga. Faafofoga le au faafofoga i lenei taeao le tatou galuega aoao aemaise foi so o se tasi o maua lou leo. O meaai i ona ituaso. O lona uiga, e i ai le taimi e le tatau ai ona toe ave i ai le suasusu. Tatou te amene ma le failauga i lenei afiafi. E le tatau ona toe aveina le suasusu pe a vaai atu o lae ua le o fetaui le taimi o le tagata ma lona taimi ua matua, ua tupu. E faapena foi le olaga faaleagaga o le tagata ua leva i totonu o le lotu, a la e lava e pei lava o le tamaitiiti tulou. Ona fafaga ane le suasusu, e le atamai ai ia i le upu o le amiotonu. Ae a? Ae ua avea e pei o se tama meamea. Tama nii. Tama nii le taua e Paulo i le tusi o Efeso. E a? E fai mai e felafoaiina i mataupu i le pepelo o tagata. Na na faalogo i lea mea, ia, tosina atu ai, faalogo i i, tosina ifo ai. Ua faapena ona le mautonu. Aisea? Leaga lae e manatu e fafaga pea ia le suasusu, a ua matua. A o mea aano, faafofoga, a o mea aano ma e matutua ia. O a mea aano? Se o le Afioga a le Atua, e i ai taimi e aoai ai. Fai mai Paulo Timoteo, 2 Timoteo 3, fuaiupu 16. O afioga uma mai le agaga o le Atua. E aoga, e aoao, e aoai. Faafofoga, e le gata e aoao, aoao taimi o la e faatoa ofi mai le lotu, seia oo ina aoai, ua matua. Ua masani ona lagona ina ua aoao sooina o le tagata matua pe a oo ina aoao soo e mafai ona iloa e ala i le upu o le Afioga a le Atua o iloa ai e ia o le mea lelei. Ia faafofoga se i aumaia le tala e i ai le tala e i ai le toeaina o lau Matagaluega e masani lava ona faasoa ia te au. Fai mai lea o lana tala ia te au, e i ai le toeaina na alu atu i Niu Sila, sa i Niu Sila, toeaina o le latou nuu. Ia ua ata lava lea, faamatala fai mai, na alu atu le isi toeaina o le latou nuu i Samoa, feiloai ma lona aiga, fai loa i ai ia tagata o lona aiga, sole, fiola i le tele o le meaai. No e oo i le atunuu e saoloto, fai mai lea o le toeaina, ioe, oka, tou te vaai ai e ala mai le taeao, pelekifasi, auli pelekifasi, afiafi pelekifasi. Faalogologo ia le aiga, o la e tautau le toeaina, o le breakfast, la e tau. Fai mai, e ala mai le taeao, taeao pelekifasi, auli pelekifasi, afiafi pelekifasi, toe ala mai foi le isi aso, pelekifasi le taeao, pelekifasi le auli, pelekifasi le afiafi, toe ala i le isi aso, pelekifasi. Oso atu loa le isi tagata o le aiga. Faalogo atu, na o pelekifasi lava lea e tau. Breakfast. Fai mai loa le tala a le tagata i si toeaina, ui e leai lava se lunch. Fai mai loa le tala a le toeaina, ua te i le faalogo a le toeaina i le upu lau sau, fai mai le si toeaina, o le mea lena faatoa oso mai lava le Aso Tofi. Faatoa sau la le tama lena i le Aso Tofi. Ia faafofoga mai la tatou. E aliali mai, a breakfast i le taeao, auli afiafi, i le itu lea i le tino, se mai ai. A o le a ea lo outou manatu i le Afioga a le Atua? O nisi taimi a malolosi pe avatu feau e ala i le Afioga a le Atua, o le upu moni. O le upu moni. E a? Fai mai le faamatalaga o le Afioga a le Atua, Tusi Ioane, le mataupu e 8, 32. E iloa foi e outou le mea moni, e tuusaoloto foi outou e le mea moni, po o le upu moni. O le upu moni, le Afioga a le Atua, le e te faafofoga i ai, tulou, ma ou faalogologo ma tatou faalogo ai. O le ata, o le meaai la e fafaga ai lou soifua ma lou ola faaleagaga. A oo la i le taimi e te faafofoga ai i le upu moni, e i ai nisi taimi e tiga. A o lena tiga, o le manaoga, e manao ina ia e saoloto ai, ma ta saoloto ai. Lea e fai mai ai, o le upu moni na te faasaoloto ia te oe. Faasaoloto au, faasaoloto tatou. O le taua lena, o le Afioga a le Atua. E fafaga i meaai i ona ituaso. O le Afioga a le Atua, o le meaai lena, o le upu moni lena. Le i te faafofoga i le tele o taimi a o avatu i luga i polokalama nei, e oo i sauniga o taliina o fesili, o le feau o le talalelei e faavavau. A o nisi taimi pe a ona e teia ai lau uō i le afiafi lenei, o le feau alofa ina ia saunia ai tāua. Vaega lona lua o le feau faafofoga, mai le vaega lona lua, o le auauna leaga. Mataia 24 fuaiupe 50. Faafofoga, le puipui A, e le mataala i le taimi. E sau lava le alii o lea auauna i le aso e le faatalitali atu ai o ia. O le ituaso foi e le iloa ai e ia. Faafofoga, e aliali mai i le taimi e le faatalitali ai, na te le iloa ai e sau ai le alii o le aiga. Faafofoga, o le auauna lelei lea na uma ona faamatala, e mataala i le taimi, e faamaoni. Na te iloa fafaga o ona tagata e tusa i feau o le ituaso, o lea taimi ma lea taimi. O le auauna lelei lena. E leai la se mea e popole ai, la e fai mai Iesu, amuia le auauna faamaoni ma le mafaufau. A o le auauna leaga, e le mataala i taimi. O lona uiga, e le iloa e ia le taimi e afio mai ai i lona manatu, fai mai, faafofoga, e sau lava le alii o le auauna i le aso e le faatalitali atu ai o ia. O le ituaso foi, e le iloa ai e ia. Ia faafofoga ai se i faasolo, puipui e. O le manatu o le auauna leaga lea, e a, e faatuai mai le alii. A le fuaiupu e 48 ma le 49, faafofoga, ae afai e fai ifo lea auauna leaga i lona loto, e a, e faatuai mai lou alii. Faalepopole le auauna lea i le taimi. Faaleokea e leai se taua ia te ia i le taimi. E i ai le ia uisi e tolu o le tagata Alesana le Sili sa send mai e le uso ia Lago ia te au ma ou faitau ai. A ou faitau ai la, e i ai le vaega mulimuli lava, o le a ou le faamatalaina nisi wish, a o le wish mulimuli a le Alii, fai mai lana faamatalaina, lana faamatalaga, e manao ia fuli ona lima ma suigi ona lima i le matagi, ina ia iloa ai e tagata na omai i le lalolagi e leai se mea, e toe alu foi lava e leai se mea. Fai mai lea o lana faamatalaga, o oa ma mea uma, material things of this world, fai mai, o mea uma lena e mafai e le tagata na faaputu. A o le mea e sili ona taua e le mafai e le tagata na faaputu, o, se, o le taimi. E le mafai e le tagata na faaputu le taimi. A o le oa, e mafai na fai. A o le taimi e le mafai na fai. Aisea? E limit, e i ai le taimi e gata ai. Lau o i le afiafi lenei, le aiga pele o le Atua. Afai o i ai se isi o faatamala pei o le auauna leaga lea i le ata lea faataoto e sie Iesu, e manatu e faatuai mai le Alii, o le luiga mo oe ma se fafagu mo tatou i lenei afiafi, e i ai le taimi e uma ai. E limit lo tatou taimi. Ou te le ola pea, e te le soifua pea. Me le fai mai le Salamo 90, ua o le nofo i le mea lilo o i ai lava oe. Fai mai lea o le faamatalaga, se ou vaavaai i le Salamo e 90 a se ou faitauina. E taua ia o le soa faitau e masani. Le Alii e, ua fai oe ma mea matou te nofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga, a o le i fanaua mai mauga e le i faia foi e oe le lalolagi ma le atulaulau. O le Atua oe, mai le vavau e oo i le faavavau. Lau o i le afiafi lenei, le aiga pele o le Atua, tatou mafai na mafute i lenei afiafi e ala i lenei sauniga. Tou te silafia outou, o le Atua ua fai o ia ma mea e nonofo ai i lea tupulaga ma lea tupulaga. E mou le isi tupulaga, uma, maea, sau le isi tupulaga. Ae o le Atua ia e soifua e faavavau. Mea na e taua ai, le aofia e taua le taimi. Aisea? Leaga e le fai pea mo taua le soifuaga ma le olaga o lo o e soifua ma ou ola ai. Fai mai le fuaiupu e 49 i le auauna lea, ona fasi ai lea o ia i ona uso a auauna, ua aai foi ma inu faatasi ma e inu ia ona, ia faafofoga. Te silafia, e i ai upu taua e fasi i ona uso a auauna. Le a ou faamatalaina, se i ou faitauina mai le faamatalaga, i le tusi a Esekielu e 34, fuaiupu e 10 a e fia faitau, na e tago le faitau mai le fuaiupu e 2 o le mataupu lea, leaga e umi ia lau aumaia na le fuaiupu 10. Fai mai le suā faitau lena i le tusi o Esekielu e 34, fuaiupu e 10. Ua faapea ona fetalai mai o le Alii o Ieova, faauta, ou te faia le leoleo mamoe mo ou fili. Lona uiga o le tagata o la e leoleoina mamoe po o le ekalesia. Ou te sueina atu foi lau lafu ia te i latou. Ou te faateaina i latou ia le toe fafaga le lafu. E leoleo mamoe foi i latou, te le toe fafaga lava ia te i latou. Lona o leoleo mamoe, ua fai mai le Atua e faatea. E le toe fafagaina e latou le lafu. Auā ou te laveaina lau lafu i o latou gutu, ina ia le fai latou ma mea ea, mea e ai ma latou. E aliali mai, i e na vaaia le nuu o le Atua, tulou a upu faafaigofie na i luga o le mau, e nofo ma ai lafu mamoe. O sisi ona faaupuga e faitau i ai le mataupu na e 34, lea e fai atu ai faitau mai luga. A oo ai na alu le mamoe, e le toe alu le leoleo mamoe sue. E oo ina mai, na te le iloa e i ai le manaomia la i ai, le fai mai ai, na te iloa ona avatu mea ai i ona ituaso. Ea, na te iloa le tagata ua mae, na te iloa le tagata ua mafatia, o ona tiute, na te iloa vaai le lafu mamoe. E ese le matagā o le faamatalaga ua fetalai ai le Atua e ala i le perofeta o Esekielu. Ona taua lea, e i ai se taimi e te manatu ai, e te inu ai i ona. E i ai le upu e mafai ona faavaloaga. O lona uiga, e te silafia e le o se uaina lelei la e te ave ma faalogologo ai tagata, ae ave a seia oo ina onana ai tagata. Ma latou tautevateva ai, ma latou le iloa ai le upu moni po o le finagalo o le Atua. Puipui faafofoga e faamatala. O le tofi o le auauna leaga. Fuaiupu e 51, ona matua faasala lea ia te ia, ma avatu ia te ia lona tofi faatasi mai ma tagata pepelo. E i ai le taufaitagi auē ma le lilivau o nifa. Lau ō i le afiafi lenei, le aiga pele o le Atua, o le tofi lena, o le tofi lea o le tagata, po o le auauna leaga. Ea, e matua faasala. E le tofi faatasi e le gata o le auauna leaga, ae faatasi ma tagata pepelo. E i ai le taufaitagi auē ma le lilivau o nifa. Silafia outou, ae faitau le Mataio e 7, na i ai tagata faapena. Ae la le pai i ai, ae fai mai, alaga, le alii e, le alii e. Mai Iesu, ou te le iloa outou, pe mai fea. Faafofoga, le vaega lona tolu o le feau. O le vaega lea lona tolu, o lo o i le tusi a Mataio 25 fuaiupu muamua e oo i le 13. O taupou e toa-10. Faafofoga le fuaiupu muamua, o ona po e tusa ai le Malo o le lagi ma taupou e toa-10, o e na ave a latou lamepa ma latou o atu e faafetaia'i le fetoa faiava. O le tala lea ua siitia e Iesu, ina ua uma le Mataio 24, lea sa fesili ai le ausoo, se i tau mai, se a se faailoga o lou toe maliu mai ma le gataaga o le lalolagi. Faamatala Iesu, faatafunaina o Ierusalema, tiae 70 ua uma ona faataunuu. E le toe tietie le isi maa, faamatala Iesu faailoga, mea uma. Ae oo mai le faaiuga o le mataupu e 24, lea ua siitia Iesu le faataoto, o ai ea le auauna faamaoni ma le mafaufau. Lea faatoa uma ona faamatala. Toe siitia ai, o le auauna leaga. E a? Na te iloa fai mai lana upu e faatuai mai lona matai. Ona oo lea i le mataupu lea e 25, o lo o mafai na auau faatasi ma le feau la e aumai le Mataio e 24, o taupou o le ata o le tapenaga i totonu o le Ekalesia. Fai mai le fuaiupu muamua, o ai, o ia ona po, lea ua faatusa ai le Malo o le lagi ma taupou e toasefulu, o e na ave a latou lamepa, ma latou o atu e faafetaiaʻi le faatoa faiava. Ua popoto, fuaiupu e lua, ua popoto le toalima. O taupou a e faitau tusi e faaaliga e 14, o e na faatauina mai, o e le i leaga i le fafine. Ae fai mai, o taupou i latou. A o lo aumai le ata i le tapenapenaga. Fai mai le fuaiupu e lua, ua popoto le toalima o i latou, ae valea le toalima. Fuaiupu e tolu, o le a le mea e iloa ai le valea ma e popoto? O e valea ua ave a latou lamepa, ae le i avea ma ni suauu. Faafofoga, ave lamepa e le i avea ni suauu. A o e popoto, ua ave ni suauu i a latou fagu faatasi ma latou lamepa. O lea ua aliali mai i le mea e iloa ai le eseesega o taupou e toalima e valea ma taupou popoto e toalima. Valea, ave na o le lamepa e leai se suauu. A o e popoto e toalima, ua ave a latou lamepa faatasi ma a latou suauu. Lamepa o lo o faatusaina i le Afioga a le Atua, Tusi Salamo 119 fuaiupu 105. O lau Afioga o le a? O le sulu lea i ou vae ma le malamalama i ou ala. Le Afioga a le Atua, o le suauu, o le ata o le Agaga Paia. Ae faafofoga, fuaiupu e 5, ua tuai, pau lea o le eseesega. E le i iloa e tagata valea taupou ia e toalima, o lo latou a manatu, e expect e latou na ona o atu a, sau ma le faatoa faiava, o le ata o faaipoipoga i ona po, totonu o Palesitina, fai afiafi. E o ai la taupou e o e faatalitali, o au mea mamae. Ae o le faaipoipoga lea, fai mai ua tuai mai le faatoa faiava, ona tau faitule momoe ai lea o i latou uma ua momoe lava. Lima poto, lima e valea, leai ni suauu faaleoleo, a i ai suauu faaleoleo e poto. Fai mai ua latou tau faitule momoe seia oo lava i le momoe. Lona uiga, e oo lava i le poto, e oo i le valea, na momoe uma, ae ina ua pa le alaga, tulua po, ua sau le faatoa faiava, feala loa i luga, teuteu lamepa, ae vaai atu o e valea, taupou e valea, paga ua leai se suauu. Ua umi na faatali le faatoa faiava. Fai mai loa le faamatalaga, ua fai mai e valea i e poto, faamolemole, aumai ni a outou suauu se i mumu ai a matou lamepa. Lau taumafai e faapuupuu le tala. Ona fai mai loa laia lea o taupou popoto, ne i le lava i matou ma outou, ae lelei na outou o i e faatau ai ai mai, na outou o lea e faatau mai ai ni outou suauu ma outou. Ia o le tala e malamalama. E ulufale le faatoa faiava ma e popoto, ae o latou. Ae foi mai, ua tapuni le faitotoa, lau aumaia faapuupuu. O le ata muamua, o le faataunuuga o le tala lea, o la e tusia e le tamaitai perofeta i le tusi o le finauga tele. I lona mataupu e 22, e taua o le faataunuuina o le valoaga, le itulau e. e 393 e oo i le 398, pe a e te faitau i ai. Finauga tele. Ea, fai mai o na i ai le ata muamua i lona faataunuuga i le taimi na alaga ai le feau 1844 e afio mai Iesu, 22 o Oketopa, ina ua le taunuu o latou ia e taua o taupou valelea, tulou. Fai mai le faamatalaga, o e nana toe o ese. Aisea? Ua le fiafia, ua le taunuu, e sese. A o taupou o e popoto, sa latou hold on ma suesue pea le Afioga a le Atua ina ia latou malamalama po o le a le mea la e fai mai ai le Afioga a le Atua. Tumau ai lea, lea e aumaia le feau, lea e oo mai le aso, lea ua tasapi ai le feau. Aisea? O latou na tutumau ma sailiili pea, a o le faataunuuga lona lua o le faataoto lea, lea tatou te faatalitali i ai. Ia faafofoga la tatou, o le Tusi Paia o le lamepa, a o le suauu o le ata o le Agaga Paia. E galulue faatasi le Afioga a le Atua ma le Agaga Paia ina ia faamalosia ai le tagata o le Atua e tapena ai lana sauniuniga. Ia faafofoga. Le fai mai e popoto i e valea, o e faatau ai mai, i e faatau. O e faatau mai. Tou te silafia outou, e le faatauina se Agaga Paia. A o le a le mea le tautala ai le Tusi Paia? Tou te silafia mea ia e fai e tagata mau mea, o le trading, faatauai oa, e maua ai le tamaoaiga. Lea fai mai ai le perofeta o Isaia le mataupu e 55, E outou uma ua fia inu, o maia i le vai, inā faatau ma, ma ai, ae leai se tau. La e fai mai muamua, e faatau, ae toe fai mai le vaega mulimuli, e leai se tau. O le a le trading le manaomia, le fai mai e o e faatau, e manao e faatau atu mea e le lelei i lou soifua, ae faatau mai mea lelei ia Iesu, o mea e manaomia ina ia tapena ai taua e ala i le Afioga a le Atua. E le faatauina se Agaga Paia, ae manaomia e lafoai o taolaga mea e le lelei, mea e le tusa, ae faatau ai mai le fai mai le Tusi a Faaaliga e 3, o le auro ua uma ona faamamaina, faatau mai ia Iesu. Le ata o le Tusi a Kalatia, o le faatuatua e galue i le alofa, ma le vaimanta e nini ai ou mata ma ou mata, o le ata o le Agaga Paia e mafai ona faapupulaina ai o ta mata. Fai mai Laotikaia, lea ou tamaoaiga, o lea e leai se mea, o lea e lelei ou lavalava laei. E ofu le ia silika. Ae fai mai Iesu, Laotikaia ua e pagatia, ua e mativa, ua e malaia, faatau le auro e faamamaina. O le vaimata, o ofu sina, o le ata, o le amiotonu o Iesu, le manaomia e lafoai ai o mea e pele i o tatou tagata. O nisi taimi o laulotu, o tatou tapuaiga, o tatou talitonuga, ae ua le pele ai le upu moni po o le Afioga a le Atua. E faafofoga la tau faaiu, lea la faaiu le feau, toe lua slide. Faamatalaga lea a le perofeta o Esikielu. Ae faitauina le Esikielu lea e 12, faitau atoa, a o le faamatalaga lea, o mea na fai mai Isaraelu, o faaaliga ua latou iloa, e le faataunuuina, tau latou faaaliga e faatauvaa. Ona fai mai lea o le Atua i le perofeta, auā e le toe i ai lava se faaaliga e faatauvaa, ma se togafiti faataulaitu faaoleole i le aiga o Isaraelu. Fuaiupu 25. Auā o au o Ieova, ou te tautala atu, O le upu foi ou te tautala atu ai, fai mai a, e taunuu lea. E lē toe faatuai. Auā o outou lava aso o le aiga fouvale, ou te tautala atu i le upu, ma ou faataunuuina lava o lo o fetalai mai ai le Alii o Ieova. Le aupele i lenei afiafi, le aiga o le Atua o e o lo o faafofoga. Faafofoga, fai mai le auauna leaga, e faatuai mai le Alii. Fai mai le manatu o Isaraelu, se o faaaliga e faatauvaa, o upu ia e folafola mai, o valoaga ma mea o lo o tatou faalogo ai, se e faatauvaa. Ae fai mai le Atua, ou te aveesea lena faatusa ia te outou, o mea lea ou te fetalai atu ai, e taunuu lava. Ea, e lē toe faatuai. Afai sa mamao, vaai i le taimi lea ua tatou i ai. Lea e fai mai ai Iesu, amuia le auauna faamaoni ma le mafaufau, ea, na te avatu meaai i ona ituaso. Le a le taimi lea ua i ai? E lē toe faatuai mai, a ua ta i ai i le faaiuga o faigamea. Ae fai mai le autu o le feau, mataala ma sauni. Faaiu Mataio 25, a o lona fuaiupu e 13, o lea ia outou mataala ai, auā tou te le iloa le aso po o le ituaso e sau ai le Atalii o le tagata. I le suafa o Iesu. Amene. Lo matou Tama e o i le lagi, ua maea le feau na e tuuina mai e avatu i lou nuu ma i matou uma. Na ole lea o lau auauna alofa, momoli e lou agaga i aai o finagalo ma faamoemoe. Ne i avea lau upu na matou faalogo ai, e toe laga ai lagona. Aua ne i ai se tasi e faapea ane po o le auauna leaga e faatuai mai lou alii. A ia avea i matou auauna pei ona e fetalai o ai ea le auauna faamaoni ma le mafaufau. Na te iloa ona avatu i auauna o meaai i lona ituaso. Alofa le Alii e, aua e te tuuaunoa la latou faafofoga ma le matou faalogo. Faamanuia lou nuu i tafā o le kelope. Manuia lou auauna le o lo o tui ma tagiolo. Teiteiina o lau galuega. Maua lona loto tele. Faletua i faiva o fautua. O alo ma nai fanau. Latou lagolago i le galuega. Faapena uso a auauna i tua e fa o le kelope. O latou auaiga ma nai fanau. Loaloa le galuega i so o se vaega. E le faagaloina aoao e sinasina. Alofa i ai lou agalelei. Le autalavou e pele ala aofia, tama ma teine. Iloa i latou le taua o le olaga talavou. Faaaogaina ai ina ia viia ai oe. Faamanuia latou o e o lo o mafai na faalogo mai e le o i ai i totonu o lenei upu moana. Aua e te tuuaunoa, ae avea pea feau i lea taeao ma lea taeao, o lea afiafi ma lea afiafi, o Sapati taitasi, o ni feau e faapena ona faamalosiau ma matou iloa ai ua i faitotoa lau afio. O la matou tatalo lea, i luga ia i matou uma, lou filemu, o le mafutaga ma oe Iesu Keriso, le mafutaga sili ma lou agaga, nei e oo atu i e lua ma atu, e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.